Bon tardi, bon tardi, felis siman. Un siman nobo a kuminsá atrobe. Ayera tabata dia di tata, anto mi ta spera ku bosnan a selebrá esaki. Mi ke men a bisa bosnan siman pasá kaba ku nos tin ku pensa di e tatanan, di e hòmbernan den nos bida. Anto awe no ta e tópiko, pero djis mi ke kòrda bosnan awe ta e dia di salú mental di tatanan. Anto esei ta semper e dia despues di dia di tata. Dus e dia despues di dia di tata ta ora nos ta para ketu na e salud mental di e tatanan. Pasobra manera mi a bisa bosnan siman pasá esaki ta hopi hopi importante. Pa esunnan ku ta manera oke pakiko bo tin ku bisa mi tur e kosnan ei? Ta paso mi ta bosnan host di Dòkter Ta Loko mi ta Julita Anthony bosnan sikólogo di kas i esun ku ta duna bo bo terapia gratis kada siman. Anto e siman aki nos ta bai papia di Dia Internashonal di Pániko. E ta wòrdu selebrá riba diesocho di yüni, anto e ta un dia, eigentlik e idea di e dia mes ta bai zona un tiki straño. E idea ta ku riba e dia aki hendenan tin ku sinti pániko. Si mi sa no wak mi asina, esei ta e idea di e dia aki. Básikamente e ta un dia ku ta hasi un tiki chèrcha di pániko, pero ku e idea pa hendenan Konsientisá nan mes di komprondé ku salú mental ta difísil, ku bo por tin problema ku esaki. Básikamente pa yuda e hendenan konsientisá ku nos tin ku pensa di nos salú mental. No ta dependé riba kon trankil bo ta komo persona, e dia Internashonal di Pániko ta e dia ku nan ta básikamente bisa laga tur bo miedunan sali, preokupá di tur kos ku bo ke preokupá di dje, mustra bo pániko. El a kuminsá atrobe manera mi a menshoná kaba komo un dia di hasi chèrchi un tiki ku e Intenshon ku nos por tin un dia ku hende por siña laga bai, laga lòs di e kosnan, e motibunan ku nan tin pa sinti pániko. E ta un dia pa bo sinta, relahá, trankilisá bo mes i laga pániko i strès pasa, sintié, anto ta oké ku esaki. Esei por sona pret, no? Dus ku bo tin ku ta manera, ey, mi tin pániko, pero mi ta bai gewoon sinta, trankilisá, relahá, etcetera. Pero pániko mes ta algu hopi serio. Ta algu ku hendenan ègt ta lucha kuné, ta ègt tin difikultat kuné. E trastorno di pániko ta afektá mas o ménos dos pa 3% di e poblashon mundialmente. Hende muhé tin dos bia mas chèns di eksperenshá e trastorno di pániko kompará ku hende hòmber. Dus einan nos ta mira un diferensia kaba, esaki no ke men ku hende hòmber tin ménos Pániko, pero e manera ku nan ta ekspresá problemanan ku nan salú mental no mester ta ansiedat òf pániko òf kosnan asina. Kòrda nos a papia di ansiedat, si mi no ta ekiboká un ta tres òf kuater siman pasá mi kier sa awor aki. Anto pániko, trastorno di pániko ta un dje trastornonan bou di tur e trastornonan di ansiedat. Dus ora nos ta papiando di ansiedat, nos ta kuminsá einanan i trastorno di pániko ta un forma di tin ansiedat. Bon, e edat promedio di inisio di esaki, dus ku bo por kuminsá haña problemanan ku un trastorno di pániko, Ta fin di adolesensia pa kuminsamentu di 20 aña. Dus einan nos ta mira ku hopi bia serka hopi hende esaki ta kuminsá ekspresá su mes ku bo por tin e problemanan aki. Mas o ménos 35% di hende lo eksperensiá por lo ménos un atake di pániko den nan bida. Esei ke men abo na kas tambe. Esei ke men ami, esei ke men tur hende, di tur e hendenan Tambe e hendenan ku no tin e trastorno di pániko por sinti, 35% di nan lo sinti por lo ménos un atake di pániko den nan bida. Estudionan resien ta mustra ku atakenan di pániko a oumentá ku 25% for di 2020, partikularmente bou di adultonan yòn. Dus nos ta mira ku nan ta kuminsá indiká ku hey, mi tin mas problema ku pániko kompará ku ántes. Dus einan nos ta mira ku ansiedat ta birando un problema mas i pániko tambe, atakenan di pániko tambe ta birando mas normal òf mas komun, laga nos bis'é asina, bou di adultonan yòn. Trastorno di pániko ta algu ku nos por trata i mas mihó na e momento ku e persona mes sa kiko e por hasi, unda e por buska yudansa i si e biba un manera saludabel ban bisa. E Dia Internashonal di Pániko ta un dia pa konsientisá nos mes di e problemanan ku tin di haber ku salú mental. Tin hopi hende pasando den strès mental. Anto e dia aki ta pa bisa hende, hey, trankilisá bo mes, tuma un tiki tempu. E ta enkurashá hende pa relahá, pero tambe pa bai buska yudansa sin sinti manera, no, mi no por bai buska yudansa, yu, bèrgwensa. Bosnan sa ku ta ku bosnan mi ta papia. Paso nos komo komunidat ta pensa esei hopi lihé ora nos ta papiando di salú mental. No tin nada ku nos tin ku sinti bèrgwensa p'e, anto papia por yuda nos ku nos problemanan. Dus ta hopi importante pa nos hasi esaki, pa nos buska yudansa pa nos papia. Pániko, anto e maneho di pániko ta algu ku hendenan ku ta kore ambulans, polisnan, etcetera hopi bia a siña por lo menos algu di dje pasobra nan tin ku rekonosé e diferensia. Hendenan ku ta haña un atake di pániko por kuminsá pensa e e ta muri, mi ta bai muri. Anto einan di mes e hendenan den ambulans of na hospital mester por reconoce basta lihe kico ta pasando sin cu mester haci tur e testnan etcetera. Tin bia nan ta haci e paso tog nan ta keda cu un tiki duda pero mayoria bia ta importante cu nan por reconoce esaki. Básicamente, dus atrobe e ta 18 di juni, básicamente esey ke men p'e dia ey elimina Tur kos ku ta duna bo strès, tur kos ku ta duna bo ansiedat, anto purba di relahá, buska kosnan ku bo gusta, ku ta bai yuda bo relahá, ku ta ègt pa bo. Pero manera mi a bisa, nos ta papiando awe di pániko. Nos ta papia un tiki di miedu, pasobra miedu di mes tin di haber ku pániko. Anto, pero pasobra nos a papia di ansiedat kaba, di miedu kaba, nos ta ègt pone énfasis awe riba pániko. Pero tòg, en general, mi ke kòrda bosnan di un par di kosnan en general pa bosnan kòrda, oke, kiko esaki, kiko ta e diferensia. Pa kuminsá, miedu ta un emoshon natural. E ta poderoso i e ta primitivo. E ta un reakshon biokemiko di nos kurpa ku ta universal, pero na mesun tempu ta hopi personal tambe. Pasobra e manera ku bo ta bai sintié, e manera ku bo ta bai reakshoná riba dje ta dependé di kada persona. Miedu ta laga nos sa ku tin un peliger òf un menasa serka di nos kual por ta físikamente òf mentalmente. Tin bia ku miedu ta bin di un peliger real, tin bia ta ègt un kos ta pasando, pero e por ta pabia di un peliger ku nos ta imaginá nos mes tambe. Anto einan di mes e ta birando un tiki mas un problema. Miedu tin dos aspekto, biokemiko i emoshonal. Nos mester di miedu paso e ta lokual ta yuda nos sobrebibir. Kiko a pasa? Atrobe, antes nos mester nos tabata biba den kuebanan ku kosnan asina, anto di mes einanan si un leon bin serka mi ta bon si mi sinti miedu. Pero awor aki mi no ta sinti miedu pa un leon. Mi ta sinti miedu pa e presentashon ku mi tin ku duna mañan. Mi ta sinti miedu pa outo. Mi ta sinti miedu pa sierto hendenan òf kombersashonnan ku sierto hendenan. Dus nos miedunan a kambia, pasobra nos mundu a kambia, pero nos mente no ta komprondé e diferensia. Dus antes ora nos, eigenlijk si nos pensa atrobe ku nos mester di miedu, ora nos eksperensiá un menasa, nos kurpa ta reakshoná na maneranan spesífiko. Nos ta kuminsá soda, nos kurason ta bati lihé, nos nivel di adrenalina ta subi i e ta pone nos bira alerto. Pasobra di mes nos mester wak kiko ta pasando, ken ta bai ataká nos, kiko ta bai ataká nos. Nos ta yama esaki e fight or flight response òf bringa òf kore bai reakshon. Nos mester di e reakshon aki, pasobra si no nos no sa ki pa hasi, dus nos mester di e reakshon aki. E otro parti di miedu ta esun emoshonal. Anto manera mi a bisa kaba esaki ta hopi personal. Dus atrobe dos diferente hende por sinti dos diferente kos. Tin hende ku gusta sinti miedu i nan ta esunnan ku ta bai den un rollercoaster por ehèmpel òf ke bai skydiving òf otro kosnan ku tin un nivel di peliger ku nan. Dus por ehèmpel tin hende ku gusta wak pelikula di horror pa nan spanta. Otro hende ta purba di evitá sinti miedu mes. Nan no ke sinti esaki, nan no ke eksperenshá esaki, dus pa nan ta un otro kos. Nan mi duna bosnan un ehèmpel. Bosnan sa di mi ku mi tin miedu di altura. Pero kiko si m'a bai hasi? M'a bai skydive. Bosnan no ke sa kon mi tabata kla pa manera bisa nan, no, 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 ban, ban, ban bek abou. Ora paso prome bia ku bo bai skydive bo ta mará na un otro hende. Nos a bai sali for di e avion, mi kere mi absoluta nada den mi no kier a bai. Pero m'a bai hacié paso uno mi ta un hende cu gusta e adrenalina di cierto cosnan di miedu, dus cosnan asina cu tin un riesgo, mi ke haci mientras tanto cu eigenlijk mi no ke hacié paso mi tin miedu. Ya? Dus enanan pa mi, mi ta bai busca e cosnan cu tog ta duna mi un tiki e e miedu ban bisa, e sintimento ei, paso mi gusta e adrenalina. Mesun kos ku kore duru, kosnan asina, dus bo ta buska kosnan ku, ya, bo sa ku bo ta bai spanta, pero bo ke esaki. Un situashon komun i normal pa sinti miedu lo ta bo ta kore den bo outo i bo ke krusa kaya, pero nèt na e momento ei ta bin un outo ku no ta stòp. Kurason ta kuminsá bati duru. Dus bo mester hala lihé i nèt bo ta skapa di haña un aksidente. Situashonnan asina aki ta kousa un reakshon físikamente mesora. Kurason ta bati duru manera mi a bisa kaba, bo ta kuminsá soda, bo pianan ta trel, tur eseinan. E reakshonnan físikamente ta bo kurpo ku ta prepará su mes pa reakshoná. E mester di e kosnan físikamente aki paso si no e no por protehá i kuminsá move. Dus ta importante pa bo sinti asina aki. Tin mas sanger ku ta bai pa bo múskulonan i mas zuurstof ta p'esei bo ta kuminsá tembla i bo ta kuminsá soda paso esaki ta kuminsá pasa den bo kurpa. Bo ta kuminsá hala rosea lihé pasobra bo kurason ta kuminsá bati duru, anto esei atrobe ta importante pa e zuurstof por bai rònt den bo kurpa. Bo kurason ta. pusha e sanger pa bai e múskulonan di bo pia pa bo por kore bai òf pa bo por bringa. Pasobra por ta bo den un dal un skòp òf algu asina. Dus e ta e ta prepará bo pa bo por hasi esaki. Anto tur esaki ta reakshonnan normal di e kurpa. Miedu ta djis e alarma ku nos mester tende pa nos no haña daño pa nos kurpa. Pasobra esei ta e idea di e alarma, e sistema di alarma aki. Ora bo haña atakenan di pániko, e alarma normal a bira muchu sensitivo. Dus e ta zona tambe ora no tin peliger òf no tin peliger real. Nan ta kòrda ku mi a bisa den bo kabes tambe bo por kuminsá pensa ku tin peligernan ku no t'ei. Ku pániko bo ta konsentrá bo mes riba e siñalnan ku bo kurp ta duna bo, ku ta bin huntu ku momentunan ku bo ta sinti miedu. Dus esaki ta e importancia. E miedu ku bo ta sinti ta normal, pero na e momento ku bo sinti tur esaki den bo kurpa, bo ta kuminsá pensa, ah, ta un atake pániko, ta pániko mi tin, anto bo por kuminsá pensa ta muri mi ta bai muri, atake selebral mi ta hañando, kosnan asina. Bon, mi ta kere ta tempu pa nos bai skucha un kantika, anto manera semper bosnan sa, bosnan tin mag di yama mi liberamente 4611673. Si bosnan tin preguntanan, manda mi un WhatsApp 525 7525. Produced by Slick. Masha dia mi ta wak bo, pero mi no ke bo sa. Mi ke pa bo enfrenta mi, no worry djis ka estima. Kushi mi sa riba ki bo ta, des mi ta estima pa loko. Mami bo no ta imagina. Mi ke na bo mi amor, pero mi tin miedu di stima. No bisa mi no ta ku bo mi ke biba. Bo pasa den e ko, mi no ta konfia asina. Kere den mi, basti pensa asina. Mi ke na bo mi amor, pero mi tin miedu di stima. No bisa mi no ta ku bo mi ke biba. Bo pasa den e ko, mi no ta konfia asina. No bisa mi no. Ami ta keep it real, gai humilde mi ta. E level ku bo tin, mi no ta ni mitad. Di konta bo ku mi, bo ke bin desahoga. Paki bo tin mi, marioneta mi ta. Mi ta riba duku duku cash mi ke tra. Bo ta riba malkria mi pa mi mes mi ke tra. Prefera di ta mi me pa no tin doloi kabe. Pa despues bo yega ka bisa mi pa kushina. Bo tin mi loko, shalalalalala. Loko, loko te remate papi. Masha dia mi ta wak bo, pero mi no ke bo sa. Mi ke pa bo enfrenta mi, no worry djis ka estima. Ushi mi sa riba ki bo ta, des mi ta stima pa loko. Mami bo no ta imagina. Mi ke na bo mi amor, pero mi tin miedu di stima. No bisa mi no ta ku bo mi ke biba. Bo pasa den e ko, mi no ta konfia asina. Kere den mi, basti pensa asina. Mi ke na bo mi amor, pero mi tin miedu di stima. No bisa mi no ta ku bo mi ke biba. Bo pasa den e ko, mi no ta konfia asina. No bisa mi no. Djis konfia mi baby, no ninga mi papi. Kere den mi, ta bo mi a feel. No bisa mi no, baby. Paso ta bo mi a feel, ta bo mi a kiss, baby mi ta real. Papi go with the flow, ami bo kurason, asepta mi amor. Djis konfia mi baby, no ninga mi papi. Kere den mi, ta bo mi a feel, no bisa mi no, baby. Mi no ta riba Louis, Gucci, Louis Vuitton. Bon tardi, mi ta felis ku bosnan ta sigui sintonisá ku nos. Esaki ta Dòkter Ta Loko Mi Ta, bosnan seshon di terapia gratis kada siman. Mi nòmber ta Julita Anthony Pesonan ku a lubidá kaba ken mi ta. Sí, mi sa e kabei ta diferente, m'a komprondé, m'a komprondé. Pero nos a kuminsá ku otro sin kor kaba, dus bosnan no por a lubidá mi asina lihé djis paso nos a skucha un kantika. Nos ta papiando awe di pániko. Atakenan di pániko, e trastorno di pániko, paso e ta un tópiko hopi importante, anto djes ocho di yüni tin e dia internashonal di pániko, pero e idea ta pa nos no sinti pániko riba e dia ei, pero sí e ta duna nos un chèns pa konsientisá nos mes di salú mental i kiko den e kaso aki un trastorno di pániko ke men. Nos a papia di miedu, kiko ta kiko ta miedu, miedu ta normal pa nos, pero awor aki mi ke bai pone un tiki énfasis riba kiko ta atakenan di pániko. Un atake di pániko ta un eksperensha di miedu intenso ku por dura vários minüt pa 30 minüt, dus e por kuminsá ku djis vários minüt manera un, dos, tres, sinku te ku 30 minüt, ku efektonan ku ta dura pa oranan despues. Dus e atake mes ta kòrtiku, pero despues bo ta keda ku e sintimentunan ku bo tabata tin pa oranan despues. Anto, ban papia un tiki di kiko ta hasi atakenan di pániko diferente for di miedu regular, pasobra esei tabata algu ku mi a menshoná tambe na bosnan. E atakenan di pániko ta konsistí di tres komponente interkonektá ku otro. Nos ta kuminsá ku e sensashonnan físiko, manera mi a menshoná, kurason ta bati duru, bo ta soda, bo mannan ta tembla, bo pianan ta tembla, kosnan asina. Di dos, e pensamentunan katastrófiko ku bo ta kuminsá haña. Dus bo ta kuminsá pensa kosnan ku ta hasi hopi mas difícil pa bo. Dus mi ta hañando un atake kurason, mi ta perde control, mi ta birando loko, mi ta hañando un atake cerebral, kosnan asina. Anto di tres, e reakshon òf e manera ku bo ta reakshoná ku bo komportashon. Por ta bo ta kore bai, por ta bo ta evitá e situashon, bo ta buska un manera pa skapa di lokual ta pasando. So hopi bia kiko ta pasa un hende ta haña un atake pániko, e sensashonnan ta kuminsá, e pensamentunan ta kuminsá, anto mes ora nan ta manera mi tin ku sali di unda mi ta awor aki. Dus si nan ta paden un kaminda, mes ora nan ta manera mi tin ku sali di unda mi ta awor aki pa mi sinti mi mas mihó, pa mi sinti mi mas trankil. Anto despues bo ta sinti e efectonan físicamente y emocionalmente, manera mi a menciona pa por lo menos un par di ora despues. Anto esaki ta depende di con fuerte e ataka tabata. Dus e ta depende di esaki. Atakenan di panico Ta manera m'a menciona cosnan cu por pasa paso 35% di hende den comunidad por experiencia esaki. Si mi no ta ekiboca, m'a yega y conta bosnan di mi prome atake di panico. M'a conta bosnan di esey? Echt mi no ta corda mas. Mi kier sa m'a conta bosnan. Paso kico a pasa? M'a bay afo. Anto mi a bai bula, anto mi mester a konektá dos buelo ku otro, anto e tempu pa konektá tabata gewoon nunka mas lo mi no buka un ticket asina. Esei e tabata gewoon el a duna mi doló e barika, doló e tur kos. Pa ora mi a yega e otro aeropuerto nan a saka nos for di e buelo ei, a pone nos den un bus spesial, nos a kore di pafó drenta di pafó. Drenta pa nos bai e gate pa nos check in y drenta avion. Dus esey tabata un experiencia full diferente. Bon, mi ta para einanan, nan no por a haña mi visum pa mi por drenta. Sí. Nan no por hañ'é. Nan a scan mi passport, nan no por a hañ'é niun kaminda. Nan ta puntra mi check mi email. E e kurason a kuminsá bati. Anto promé kos ku mi a ripará tabata e kurason ku ta kuminsá bati, paso nan tabata kabando ku e checken dje otro hendenan. Dus mi kurason a kuminsá bati. I di dos, kiko a pasa ta ku m'a sinti manera mi bista a manera bira mas chikitu, manera mi no por a wak bon mas. Mi ta manera e e kiko ta pasando? Anto m'a kuminsá soda i tembla, anto einan mi tabata sa mi ta hañando un atake pániko. Awor e diferensia entre ami ku un otro hende ta ku mi sa ku ta un atake pániko. Tabata mi promé, pero mesora mi ta sa, mi ta sa ku mi no ta hañando un atake kurason. Pakiko? Pasó esaki ta tin di haber ku e strès ku mi tabata sinti na e momento ei. Imaginá bo mi no por bai riba e buelo aki. Tur e e e e sintimentunan ku mi tabata tin na e momento ei, esei a pone ku mi tabata sinti mi asina. Di mes ora mi a ripará tur e kosnan den mi kurpa, mi por a Mira mes ora ta miedu mi ta sinti awor aki di mes esaki ta mi bringa of kore bai reaccion awor aki esey ta pasando. So esey ta e diferencia pero pa un hende cu no sa esaki bo ta spanta hopi. Bo ta spanta asina hopi cu cada bia cu bo sinti algo den bo curpa bo ta reacciona atrobe manera ta peliger ta biniendo atrobe. Anto atrobe pa ami esei tabata diferente pasobra mesora mi ta sa, ah no, esaki ta gewoon ami, esaki no ta no tin di haber ku ku un kos ta pasando mi òf un kos ta malu òf nada asina. Esaki gewoon tin di haber ku mi pensamentunan awor aki, e strès ku mi ta sinti. Dus por ehèmpel, Bo ta paga tinu na bo kurason, konsiente òf inkonsiente, asina e ta kuminsá. Si bo sinti ku e ta bati mas duru, bo ta spanta i bo ta pensa ku ta algu di peliger. Dus bo ta pensa mesora e kos aki peligroso e ta. Un hende ku nunka no a eksperenshá pániko lo no ripará ku nan kurason ta bati mas duru òf lo pensa ku ta pa otro motibu. Dus ta hasi hopi kalor, ta p'esei mi kurason a kuminsá bati mas duru. Tin estudionan ku ta mustra nos ku hendenan ku ta haña atake pániko ta mas sensitivo pa sinti tur kos ku ta pasa den nan kurpa. Nan ta sinti sensashonnan físikamente mas lihé. Nan tin e tendensia di ignorá emoshonnan negativo. Ora bo sufri di atakenan di pániko, bo bida ta wòrdu influensiá masha hopi mes. Paso bo no por biba bo bida manera bo lo ke òf bo lo preferá. E problema ku pániko ta ku nos selebro no sa e diferensia entre peliger real òf peliger den nos kabes. Gewoon e no sa e diferensia. Ta nos ta bis'é e kos aki ta peligroso, anto e ta manera, ah ok, na mi sende e sistema di miedu pa bo numa. E selebro no por filtra pa nos si nos no siñ'é Kon pa hasi esaki? Dus si nos kuminsá pensa ku tin un kos ku ta peligroso den e lokal ku nos ta sinti, nos selebro ta sende e alarma pa protehá nos. Esei ta su su trabou básikamente, ta sende e alarma protehá nos. Esaki ta krea un siklo fisioso kaminda miedu di atakenan di pániko ta kousa mas atakenan di pániko. Fastioso, no? Sí, mi sa. Pasobra e ta fastioso. Bon, un ataka di pániko ta eksistí di tres aspekto. Bo ta sinti algu, dus e sensashonnan físikamente. Bo ta pensa algu negativo òf algu ku ta spanta bo di lokual bo ta sinti. Dus, por ehèmpel, esaki ta bai robes, mi ta bai kai flou, mi mester bai kas lihé, si no mi ta pèrdè kontrol, mi ta bira loko. I bo ta hasi algu. Dus, bo ta kore bai òf bo ta bai sinta, pasobra si mi no bai sinta awor aki mi ta bai kai flou. Bo por sinti ku semper bo tin ku sali fo'i e situashon ku ta pone bo sinti bo asina. I bo por kuminsá evitá sierto situashonnan pa evitá e sintimentunan. Esaki ta pone ku e miedu ta djis keda krese paso nunka bo no ta siña ku e miedu lo baha si bo keda den e situashon. Dus bo mundu ta bai bira mas chikitu. Kiko por pasa? Bo tin hendenan ku ta haña atake pánikonan den supermarket. Kiko ta pasa? Nan no por bai mas. Òf nan por bai solamente si tin un hende huntu ku nan. Anto mi no ke men huntu ku nan den outo ariba, no, mi ke men huntu ku nan kanando banda di nan paso si no e ta bira muchu difísil pa nan. Un hende no por biahe mas òf un hende no por bai un konsierto òf no por bai un fiesta paso na e momentonan ei e ta haña miedu anto el a haña un atake un bia einan anto e no ke bai mas. Pues asina dus e mundu ta bira mas chikitu e kosnan ku bo lo ke hasi bo no ta hasi mas. Awor mi sa ku bosnan ta pensa dus esaki ke men ku hendenan ta imaginá tur e kosnan ku nan ta sinti dus kla nos ta. No, paso realmente e celebro ta pensa cu algo peligroso ta pasando. Realmente e ta sende e sistema di panico. Dus no ta cu e persona a gewoon dicidi di haci manera of e ta djis pensa. No, su mente echt a compronde an ta algo peligroso na mi sende e sistema pa bo. Un hende cu ta sufri di esaki ta pensa ku nan ta bai haña un atake kurason realmente. Nan ta pensa realmente nan ta birando loko òf nan ta bai muri. Ègt nan ta pensa esaki. Mi tin klientenan ku mi ta puntra pero pero bo a muri? Anto nan ta kuminsá hari manera no di mes ku no Julita. Mi ta manera no pero esei ke men eri ku e no a pasa. Pa nan esei ta E biaha aki, e biaha aki e no a pasa, pero e por pasa si. Si mi lo no a bai of sali for di e luga ei of hasi e kosnan ku mi a hasi, e por a pasa mi. Dus asina e pensamentu ta bira. Ta p'esei e celebro ta pensa ku tin peligro, maske ku realmente ta ta djis ku e kurason ta bati duru, pasobra bo ta sinti kalor òf bo ta soda pa via di e kalor òf no tin un motibu. Tin bia nos kurpo ta hasi kosnan straño sin ku nos sa pakiko, anto nunka nos no ta haña sa pakiko. Atrobe ami por pensa, na e momento ku el a pasa ami, mi por a pensa, esaki ta un atake di pániko. Na mi bai sinta un ratu numa, nada no ta pasando realmente awor aki ku mi, mi ta sa. Pasobra mes ora mi a rekonosé kiko tabata pasando. Pero si bo no sa esei ta bira hopi mas difísil. Bo tin resultadonan ku a bai buska djis pa bosnan paso di mes mi gusta update bosnan riba kosnan nobo. Ta tin estudionan ku a di neuroimaging, dus nan bai wak e selebro di hendenan, anto nan eseinan ta mustra ku hende ku trastorno di pániko tin aktividat den e amígdala. Esaki ta e sistema di alarma di nos selebro. I nan tin konektividat alterá entre regionnan di selebro di nan selebro ku ta responsabel pa detektá menasa i ta p'esei nos ta haña e konekshonnan asina. Tambe nos ta mira ku nos abilidat pa sinti señalnan interno den kurpa serka hendenan ku ta haña atakenan di pániko ta hopi mas sensitivo. Dus nan sistema di sinti señalnan den nan kurpa ta hopi mas sensitivo. Ora di mes bo ta bai pensa, e e, un kos ta pasando ku mi. Dus nan ta hopi mas mihó den ripará kambionan chikitu, nan ta hopi konsiente di esaki, nan ta buska pa wak hey kiko ta pasando ku mi, mi tin ku ta koutuloso basikamente ku e lokual ku ta pasando awor aki. Bon. Mi ta kere atrobe ta tempu pa nos bai skucha un kantika pa bosnan por hasi mi preguntanan tambe, 461 1673 si bosnan ke yama mi, anto si bosnan ta manera ay no yo mi ta homo manda bo un whatsapp, 525 7525. Mi sa ku bo tin miedu i bo no ta durf Pa colmo nan a papia riba mi Mi sa bo tambe ke Djis confia mi baby confia mi Mi sa bo tambe ke Mi tambe ke Mi tambe ke Mi sa ku bo tin miedu I bo no ta durf Pa colmo nan a papia riba mi Mi sa bo tambe ke Djis confia mi baby confia mi Mi sa bo tambe ke Mi tambe ke Mi tambe ke Henter dia nan ta papia riba mi Tres envidia ki ta confia for di mi Purba kibra loke ami ku bo tin Nan no sa ku oki bo ta family E di renchi na su dede Drechi, drechi pa bo Nun e nun por bis'el nada, nada, nada pa bo No tin nada pa bo Nan a dun'el miedu, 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 miedu P'e bira mi wifey E tin miedu, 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 miedu P'e bira mi wifey. Mi sa ku bo tin miedu I bo no ta durf Pa colmo nan a papia riba mi Mi sa bo tambe ke Djis confia mi baby confia mi Mi sa bo tambe ke Mi tambe ke Mi tambe ke Ta van tevoren ma mi sa bo mi tin kona hasi Ta gewoon mi tin ku di ke jaloezie Di kon bo ke bin pone kona riba mi Pone kona riba mi Sa ku bo ke Ban ku mi nos ta purbe Sa ku bo ke Ban ku mi nos ta purbe Ta mira na bo cara Bo ke pero bon ke kon nan pasa Si bo ke di kon bo ta pone mi warda Ta mira na bo cara Bo ke pero bon ke kon nan pasa Si bo ke di kon bo ta pone mi warda Mi sa ku bo tin miedu I bo no ta durf Pa colmo nan a papia riba mi Mi sa bo tambe ke Djis confia mi baby confia mi Mi sa bo tambe ke Mi tambe ke Mi tambe ke. Bon tardi, bon tardi. Mi ta feliz ku bosnan ta sigui sintonisa ku nos. Esaki ta Dokter ta Loko. Mi ta bosnan seshon di terapia gratis. Awe nos ta papiando di Pániko, anto nos a bisa masha hopi kos, kaba, miedu, kiko ta miedu, kiko ta e diferensia, miedu ta normal, nos a papia di hopi kos kaba, pero di mes nos a sigui papia pasobra ya, mi ke pa bosnan siña tur e kosnan ku mi por siña bosnan. I lokual mi ta haña importante tambe pa nos papia di dje ta kiko bo ta hasi. Imaginá bo ku bo ta un hende ku ta luchando ku pániko, anto bo ta manera, ok, mi ta haña e kos aki hopi fastioso, pero kiko mi por hasi? I tambe mi ke menshoná kiko bo por hasi komo ser kerí di un hende ku ta lucha ku pániko, pasobra einan hopi bia mi ta mira no ku kosnan por bai robes, mi no ke bis'é asina, pero na mesun momento esei mes ta lokual. mi ke bisa. Paso di mes, depende di kon ami ta reakshoná, e persona ku pániko por sinti mas malu òf e por pensa ku ey bo ta mira e kos ku mi a pensa tabata bèrdat. Dus ban papia un tiki. Tin kosnan ku bo mes por hasi, dus abo e persona ku ta haña atakenan di pániko, pero kòrda ku un trastorno di pániko ta asina fuerte ku Ta bon pa tòg bo bai buska un profeshonal pa yuda bo ku esaki. Kòrda mi t'ei, Cura Therapy, bosnan por buska mi riba Instagram, Facebook, etcetera. Pero buska yudansa, tin bia esaki por yuda bo. Bai bo dòkter di kas, haña un verwijsbrief pa bo bai un di e sikólogonan ku ta wòrdu pagá dor di SVB pa bo por haña bo yudansa. Pasobra e impakto riba bo bida ta hopi grandi. Si mi tin ku pensa atrobe di e atake pániko ku mi a haña, anto ami mesora por a pensa, ah, esaki ta lokual ta pasando ku mi. Si mi tin ku pensa ku mi no por a pensa esei, fastioso, paso e efekto a dura basta largu despues. Mi a sinti mi ègt malu pabia di esun atake pániko ku mi a haña. Ta importante pa sa ku pa abo ku tin e trastorno aki e ta hopi difísil pa deal kuné, dus ta bon pa bo buska yudansa. Kòrda tambe ku atakenan di pániko no mester ta semper ku bo tin e trastorno di pániko, e por ta ku e ta bai huntu ku otro kosnan. Na e momento ku bo ègt bo pensamentu negativo ta mi ta bira loko, mi ta bai muri, Mi ta haña un atake kurason, mi ta bai kai flou. Tur eseinan ta motibunan pa nos pensa di atake pániko komo trastorno. Pero si abo ta pensa gewoon mi no por deal ku e miedu aki, ta algu otro. Nos no ta pensa mesora di esaki. Ta bon pa bo buska un profeshonal pa yuda bo ku esaki. Kòrda por fabor di no bisa bo mes, Stòp ku e pániko òf relahá. Si esaki tabata yuda, lo e no a yuda bo kaba. Dus no bisa bo mes esei pasobra e no ta yuda bo tòg. E ta pone mas preshon riba bo mes i mas atenshon riba bo síntomanan. Pasobra bo ta keda pensa, Mi ta sinti mi mas mihó kaba awor aki. Awor aki, dus asina, anto e ta pone muchu preshon, anto bo ta sinti bo mas malu. Paso kiko ta pasa? Na e momento ku mi sinti e señalnan, mi atenshon ta bai riba e señalnan. Kiko mi ke men ku esaki? Si awor aki Please, no manda polis pa mi djis pasobra mi a bisa esaki. Si mi pone un skopèt na bo kabes, awor aki, si, abo skuchando mi, si mi pone un skopèt na bo kabes, mi bisa bo nos ta wak bo e batimentu di kurason aki riba e, ai kon yama e koi? Mi no por bini riba nòmber awor aki, nos nos ta chèk e koi pa nos por mira e sifra, si e bai ariba di shen, mi ta tira bo. Kiko bo ta kere ta bai pasa? Si bo no bisa mi awor aki, e ta subi bai mas alto ku shen, bo no ta komprondé. E ta bai mas alto ku shen pasobra bo ta spanta. Anto e echo ku bo ta sinta wak kon bo kurason ta bati, ta duna bo mas stress, ta pone mas preshon, bo kurason ta kuminsá bati mas duru. Dus di einanan nos sa ku si bo bai pone atenshon riba bo sintomanan e ta bira mas. Ta p'esei mi ta bisa bo no bisa bo mes relahá òf komo no sintié òf stòp ku pániko pasobra e no ta yuda. Un di e kosnan mas importante pa kòrda ta ku e síntomanan di pániko ta Kómodo, pero nan no ta peligroso. Nan no ta peligroso. Bo a pasa den e sakinan mas bia. Nada malu no a pasa bo. Maske kon fasioso bo a sinti bo mes, nada malu no a pasa bo. Konsentrá riba algu ku no ta bo sintomanan. Por ehèmpel, konta bai bèk di shen pero bula tres sifra kada bia. Dus shen, 97, 94, 91, asina. No kore bai di unda bo ta. Paso esaki ta bai djis siña bo ku bo por solushoná bo miedu pa via di kore bai i unda bo ta en bèrdat ta peligroso. So ta p'esei lo yuda bo ora bo kore bai. Si bo por keda sinta unda bo ta, keda pará unda bo ta i ripará ku bo miedu ta baha, bo lo por konfia den bo mes mas atrobe. Kosnan ku bo por hasi durante di e atake pániko, esaki ta un dje téknikanan ku nos a hasi masha hopi bia ku otro kaba, mi ta kere anto mester ta paso wak ese esaki ta e problema no, mi ta sinta splika hendenan kosnan asina ki tur dia, anto tin bia mi ta lubida si mi a splika bosnan òf si mi a splika mi klientenan, mi no sa pero awor aki bosnan tur ta mi klientenan. Un téknika ku bo por usa ta un téknika ku ta yuda bo keda firme riba tera. Anto nos ta kuminsá ku sinku kosnan ku bo por mira, dus bo ta wak rònt i bo ta nombra nan spesífikamente. Kuater kosnan ku bo por mishi kuné, dus ku bo por sinti e tekstura, temperatura, kon pisá un kos ta. Tres kos ku bo por tende, dus bo ta wak si bo por tende e diferente sonidonan, kiko ta esaki, kiko ta esei. Dos kos ku bo por hole, hasta holónan sutil. Tur kos bo ta purba di hole. I un kos ku bo ta smak. Dus esaki por ta e smak den bo boka, bo a kaba di bebe un kòfi, dus esei bo ta sinti ainda, bo a kaba di kome, oke great, kua ta e smak ku bo tin den bo boka ainda, dus asina. Kiko ta pasa ora bo tin ku hasi tur esakinan? Mi ta spera ku bosnan a kuminsá hasié. Mientrastanto ku mi tabata splika bosnan kiko bosnan tin ku hasi. Ora bo kuminsá hasié, bo no por pensa den nada otro. Dus bo ta den e mo e presente, e momento aki, bo no ta bai ku bo kabes na e otro kosnan ku ta duna bo miedu. Bo no por bai pone bo atenshon riba bo kurason, e sodamentu, batidu e sodamentu, bo temblamentu, bo no por pone bo atenshon einan. Pasobra bo ta pensando di e sinku kosnan ku bo por mira, e kuater kosnan ku bo por mishi kuné, e tres kosnan ku bo por tende, e dos kosnan ku bo por hole i e un kos ku bo ta smak. Otro kos ku nos por hasi ta e halamentu di rosea. Bosnan mes sa ku hopi bia nos ta hasi huntu un ehersisio pa hala rosea. Pakiko? Pasobra nos sa di masha hopi investigashonnan ku esaki ta yuda. Dus kiko nos ta hasi? Nos ta bai hasi huntu. Mi ke pa tur hende hala rosea poko poko. Dor di nan nanishi pa kuater konteo. Dos, tres, kuater, want'é. Dos, tres, kuater, saka e rosea. Dos, tres, kuater. Anto kiko bo ta hasi? Bo no ta dje stòp akinan, di mes bo ta sigui bai, pero ya, nos no tin tur e tempu ei pa hasi esei huntu. Pero ora bo saka e rosea, bo ta kuminsá ku kuater, pero preferibelmente bo ta yega na seis te ocho konteo. Ora bo saka e rosea, bo ta sak'é dor di bo lepnan será. Kon mi ke mena esei? Bo ta hasi manera, bo sa manera piskanan asina, bo ta pone bo boka asina. Pa asina e rosea ta sali mas manera asina. Mi ke pa bosnan hasi esei i no sa ke dor di bo nanishi. Paso ora bo tin ku hasi e dor di bo lepnan, bo ta bo ta duna bo mes un chèns pa trankilisá mas. E roseo ku ta sali pafó ta mas profundo. So esaki ta importante pa bosnan hasi. Pa ku remedi, pasobra mi sa, mi sa ku bosnan ta bai puntra bosnan mes i puntra ami, anto remedi, pa ku remedi nos no ta pone hopi énfasis einan pasobra nos sa ku esakinan no ta yuda hopi. Nan ta yuda un tiki sí, pero nan no ta yuda hopi. E tiki ku nan ta yuda, nan no ta yuda pa tur hende. Dus ta mas importante pa bo siña deal ku e señalnan di bo kurpa i bo pensamentunan. Kua tipo di mensahenan, remedinan hendenan por haña? Bo por haña tur e pamnan, dus esei ke men diazepam, lorazepam, temazepam. Eseinan hopi bia ta wòrdu duná pasobra nan tin un efekto trankilisante. Pero einanan atrobe unu nan ta nan por pone ku bo ta bira adikto na e lokual ku nan ta duna bo, nan funshon ta bira ménos despues di tempu ku bo sigui usa nan i te ainda bo no a siña di deal ku e lokual ku bo ta sinti. Entonces ta importante pa bo pa bo a siña deal ku esaki. Tratamentu ta konsentrá di promé riba bo señalnan. Dus na e momento aki bo tin miedu ku e señalnan ke men peliger. Dus bo mester siña ku nan ta djis señalnan ku ta inkómodo, pero no ke men peliger. Nada lo no pasa. Dus por ehèmpel den terapia bo lo siña kon pa pone bo kabes bira i bo kurason bati. So bo ta bai hasi ehersisionan ku ta pone bo kabes bira, pone bo kurason bati. Maske ku e siñalnan aki no ta sinti dushi, bo ta ripará ku tur e kosnan ku normal bo ta kuminsá pensa, mi kabes ta bira, dus mi ta bai kai flou, no ta pasa na e momento ku bo praktiká ku esakinan. So e no ta pasa realmente. Na e momento ku bo a pone bo mesun kabes bira, ya bo ta sinti bo un tiki fastioso. Pero nada no a pasa, bo no a kai flou, nada dje kosnan ku bo ta pensa ku lo pasa, a pasa realmente. Bo lo tin ku praktika esaki na kas pa e por bira algu normal pa bo. Dus ta algu ku ègt bo tin ku sigui kuné, bo no por hasié djis den e 45 minuto ku bo a bai bo sita, bo tin ku hasié na kas tambe. Despues bo lo kuminsá eksperimentá ku kosnan mas difísil. Por ehèmpel, bebe kòfi promé ku bo bai kore den un kamer será sin èrko sendí. Kalor, bo kurason ta kuminsá bati duru, bo ta kore tambe, dus tur eseinan. Anto bo a bebe kòfi ku ta pone bo kurason bati duru. Despues e tratamentu ta konsentrá riba bo pensamentunan i e ta bai siña bo chèk si bo pensamentunan ta real. Dus por ehèmpel, si mi ta pensa ku mi lo haña un atake kurason, si mi sinti mi kurason bati duru, mi lo mester kuminsá wak e pensamentunan aki. Mi kurason a kuminsá bati duru vários bia. Pero nunka mi no a haña un atake kurason, maske ku mi ta pensa esaki. Por ta mi kurason a kuminsá bati duru paso mi tabata kana lihé, paso mi no ke ta pafó den e kalor pabia ku mi tin miedu pa haña un atake kurason. Dus nos ta bek atrobe. Dus mi tin un traha riba e pensamentunan. E delaster pida di e tratamentu. Si bosnan a skucha mi ora mi a splika bosnan e tres kosnan ku ta pasa, lógikamente nos tin wak nos komportashon eri. Dus nos ta konsentrá riba e komportashon, e kosnan ku bo a stòp di hasi pabia di bo pániko òf e kosnan èkstra ku bo ta hasi pa no haña pániko. Dus un sikólogo lo bai duna bo retonan pa wak si bo por siña ku ta mas mihó pa enfrentá bo miedunan. So esei ta importante, bo tin ku enfrentá bo miedunan. Dus si mi kuminsá soda, mi kabes ta kuminsá drai pará den rei den supermerkado, mi ta pensa ku mi ta bai bira loko, etsetera, etsetera. Bo ta bai hasi kosnan pa kita bo atenshon, pa pensa di algu otro, wak sinku kosnan por ehèmpel. Bo ta ripará ku bo ta sinti bo inkómodo pero nada realmente no a pasa. E ta yuda bo tambe pa tin un otro pensamentu, un pensamentu ku ta un tiki mas rashonal pa bo, ku ta yuda bo un tiki mas i bo tin ku keda hasié. Dus bo tin ku sigui praktiká kosnan asina aki pa bo no keda pegá den e pensamentu di ta gewoon ignorá mi tin ku ignorá, sigui bai, mi tin ku evitá tur kos pasobra sino mi ta bai haña atake pánikonan. Ey, ma papia hopi, anto tin kosnan pa konta bosnan ainda, pero tempu a pasa. Dus mi ta kere ta tempu pa nos bai papia di e dicho di e siman aki i pa mi konta bosnan kiko nos ta bai papia di dje otro siman. E dicho di e siman aki, Pániko ta kousa fishon di tùnel. Aseptashon trankil ta permití nos mira henter e kuadro i konsiderá tur nos opshonnan. E seshon aki nos a papia di miedu, kon miedu ta dominá nos kompletamente. Nos no por pensa kla, nos no sa ki pa hasi. Pero ora nos por hala atras un poko, hala rosea, focus riba otro kosnan, siña kon pa deal ku e señalnan den nos kurpa, ku e pensamentunan den nos kurpa, ku e komportashonnan ku nos ta hasi, eri nos por siña hasié diferente, nos por konsiderá kiko nos ke hasi. Buska yudansa serka un profeshonal si bo ta sinti manera, hey, mi no por hasi esaki mi so, mi a purba kaba pero mi no por hasi esaki mi so, pa siña kon pa hasié, kon pa yuda bo mes. So esaki mi ta haña importante. Manera bo stan sa kada siman mi ta ei ku e programa Dòkter ta Loko mi ta djaluna di sinku or pa seis or. Bosnan tin mag di semper tuma kontakto ku mi liberamente si bosnan tin preguntanan. I otro siman nos ta bai papia di retnan sosial. Bosnan ta pensa mesun ora kaba, kiko esei tene aber ku nos salú mental? Bin skucha mi otro siman. Manera kada siman, ban kuida otro i skucha otro. Te otro siman!